Mirodni ke stoma sapano saiman yahene ke bafano kerei na je bihik nijini bwsai no boyfriend ba kerei milioi bwtharei tukra tukra khlaiui dramo damani aboni ulokhe no orayani bahai no hai gotna gotimani baksa baksa khana khana tei baksa baksa khana fano ongui mankana aro bahai no hai nijini hamjakma selani bagai nijini bwsai no bwtharei paimani koktoma abo katal katal koktoma himke obasya UPO bwsai nijini bihikno kurbani rimani bihikno bini hamjakma selabai no kaiui rikha lukurongni bwskango tei lukurongni bwskango bwtharjakna harui montrorok bo poriui joto riti ribas no twiui no bwsai ni swkang no nijini hamjakma selabai sindorrok phuljakha tei bwsai bo khushi khushi khlai no nijini bihikno bini hamjakma selabai kaiui rikha o bwsai ni kurbani amsuk besimi thagui tongliya tei bihikno kokbo rikha je bwsarokni chinta ta khlaidi bwsarokno khe ang no nainai hinui tei borokni bwsa khoroknui tongo o khoroknui no pusinani joto responsibility bo naharka bwsai tei amsuk simiya kaijak paimani yagulo bihikno bida khlaifu kono phano chinta ta khlaidi nok songchar no ang no nainai nongthangui paibo tei khorokni bwsano anono klangdi ang no joto responsibility nanai ni sakha bihikno puila norok o video no nainai di ताली मिलाओ भाई आप थोड़ा सा उधर हो जा रहे हो बेटा आप इधर हो जाओ ना हाँ चलो चलो मंगल मांगल्य शिव सर्वासादि के मंगलम भगवान मंगलम मंगलम गुरुकाशम मंगलाय तरो हरि विधि करण का गुण चला हो गए ले जा बात है चला जा घरे नहीं पतियों को नहीं सारे लोग यौन है ताको दे ताको दे अब हमें हमें रोना है अब तो शादी हो गई पागल कहेंगे आप कौन सामने देखो ये फोटो लगेगा बेलाइखनो malang sajaknai o kaijangmani video social media o बेलाइखनो viral ongjak o mamla wngkha dangata kshetra kaisa parao tei o video rok no nugui lukurok obo bo sai tongo je bwsai thik no decision nakha somoi tongsani bihikno kai rikha jodi bihikno kaya hinkai le je miru to gotna gotimani omahai no ongnani chance tongo omahai rok hini po salaika kwbangma borok rok oboni swkang o bwsai kai rinai bini sadi 2017 o ongo bini bihik bai tei borokni khoroknui bwsabo tongo khoroksa okrani umor wngkha 7 bochor tei khoroksa hingke 2 bochorni cherai o bwrini bwsai hingke din hajira samung khlaiui nogo chariui tonio 1 bochor swkang borokni parani no khoroksa chela bai bini extramarital affair tongnani chengkha hini saimankha o bwrui tei bini hamjakma alada chela bai amsike kwrak wngui thangka je bini bwsai no khibui bo o alada chela bai kaijaknani decision nakha bini mangnai bwsarok no khibui tei o mamla wngnani swkang ek sapta swkang no bini je premi tongnai obo bai kharui thangka bo hini saimankha bwsai tei bini family ni borok rok bo belaikhino naituk laijak bini bihik tei o chelabono khari talangnai no tei tarpore kheno sombar thangnai sombaro kheno borok teisa kifili phaika nogo phai sabaikha bo bini premi je boyfriend tongnai obo bai kaijaknai hinui parani borok rok belai kheno bujongnani naikha bono kaham sawi phiaba bo bujiliya tarpore kheno bwsai bini bihik tei bini premi bai kai rinani bagai babanath mandiro tlangui joto riti ribas no tei a jagao kai rinani decision nakha
Tei decision namani haikeno bwsai a jagao thangui borok khorok nino lukurokni bwskango kaibo rikha. Belai kheno sakha jodi kaya hinkaile lukurok sama haikeno miro tei arya wo gotna gotima haikeno orobo gotiwi thangkamo khoroksa borokni jan banchi khaba sakha. Norok ni rai bwtui comment khlai sadi.